Bin bagay daw tuje me ung matongo onek din bongkha dinyang boy kok mane kok mas hayani kok hayani bona ma shodo mane nung bayang kari kya hare kari kya shodo ban kari kari ni bono do ang drugs sine ko ban drugs awang shodo keram ang kam phasa borok ang kam ke mai mase ya okok tu kubino ane am babu kare hada bo am wan su de mane am chal ka bang senia to ka boso ang gori Bwsa ni bo ano chado liya ang mia bo thine na okra mane tinji par thine okra mane an to man ke athji ne Puliano sanamu sunggo agini simi jengjoto nugui khanai phayo hamsa mau kebama borno saksajong thiyo eba langma soka hanai khanai phayu phiaba bomte hamsa mu hamsa gei baksa borok saksajong thnya nangkhana thei phonongmani da kubi hamsamani hinjakma kalaikya belaino wana ma singsa so phatige jeng tine khoroksa monai chlani khane kok sem manlaina hor kuthuk jora jino kol khai chirgi saka dara angte gethang tona musunglia thei se thangsinai amo kahake thina kok sawi bini live story jingno share khai kalangka abage norbo khanauni adi te pathego comment ke sari aro sabni chayatong Jengno story hornai chalani mong Gorob Deborma H23 kami takar jola salprom samungkhalai rang ajo bini amabai simi tongai tonglai jawo because bini babu henkai thei thangka belaino khari ma sisa se sana thangkangke bini hamsa berni mong Angel Deborma class 10 o pori tongo yang khomolong bukhak phia ba berno class 10 o pori honai khanai amsuk kalai norom tawan sudi moso bilati Chikon ke belaino yogo Kora martung hinma kahaise tabuni baksa serainobo nukjaka bujri je legend ro Pulia Swkang chila bini tol berino saka angle single se ano khorsa life partner ni buri bujine jar nayi rigadi nukung khana bagai jodi riuiman ke nono rang 500 haigaba paso rinai chila abudi sama bagi bini tol beribo rangno hamsage rangni lobi bai khoroksa angel mungai buri bai kok sai I chalani logiwo thepawi rikha atikena khori hamslai tomajra buri o chalabaino kajengna jat nukung khana hanei chalani nok rogo thangi thoi chai rok tonggikhya abugi chalani family wo ke joto saimane burino chajala accept khaino tongkha te kamini joto lukobo saiman kata phiaba laithni salkisa Swkangni sime ke buri asom sake I chalano ignore khaima daily call waiting alka chalabai mangse kokse hamsagi tonglasio plus buri tomang samang no sawo nang baite tongi manya kagi thangsidi haksalangi pasidi buri amake samang tungu ajora yango chela gorob ke belaino tension ungzaka anita masai tong tangi nano kaknai ang ba se hamsagi tongu ke hor kutu tam namsik nang tele call waiting angna nang chela belaino tension ungzagi burino call message bar khayu haipano buri ke chelano ignore khaima kagino tongka abugi chela ayang burino call rokhai sawo ang thei thangsinai an bekhano atike thengmani ang belaino cost mansukwa ani amano tabuktam sasinai parani boroknobo bage ang ani mekhano phunuksinai neng koboino ano kagino rikhanke ang te kathang tongya theino thangsinai please kai ang baita kagdi ang nona hamsagu chela ate koksai burino sawinayu haipano buri gosina naya burike sawo neng thina ke thei thangdi ani mongsa problem engya gobangma chela ani bage theinai botongu neng khoroksa theima bai mongsangya buri ate koksai chelano kagino rikha amoni olo eba horkuthugo chela ekdom dukhu nangjagi chino kolkhe joto sawino kapsuka ang thei thangchine kathang tonglia nei te buri angel bahano chingno kolkhe saka o chelani bage mongsa video ta sanamdi bokuni dino theimaya chalak se theina hani kokso burike amo kahai heni saka abudi kono khane ching o burno sapika khorksa chela nono kubi bakabe hamsage neng bono tomaksama yakare ru abage se chela to tabu theina nai tongu nengke amono chengra tatal sengjago hadia jodi chela kubunyo thei thangke olota mangnai te nengle amsuk se khorksa bi tongui maya satisfied engya hankai jodi no kaknai jachi hinkai ba tamoni o chalabe hamsage bini nok rogo thangai thoiche tongina nangba borokno break up eba kakna bagi kaise to reason karon tongna nanggo kaise reason phonodi nengle tamni tomong samang o chalano kagiba bini life no nosto khane musung ang direct of burino bini chaya hanino sawirika pulia jorawo
call record tabu chin aro tongo norok jodi saka hankai जों next video jaga bwrwi call record je जों samani abojoto khonarwino rinai oke phalite chini main story ama haki chalabai bwrwi chino horkotho call khaima olo borok mililai patongkhana but amoni te duitin olaikeno bwrwi tabuk chalabai kakna bagai chwlano drugs awo nengkri bigrani Bwsa ani ama jingno gosia ani ama nono sajigya abagwi angti ningbai tongya neng ano pogino thangsidi bwrwi angel ama hake kwbangma reason karon phunugui chwlano Khai Rikha haibano chwlabo barbar bwrwino koksingo ang drugs samani sikrei Kokborok ridi nono sabu saka detail boridi ang chwla eba borokno direct singnai chwla kobui kokno karna bagi bwrwino barbano koksingo phiaba bwrwile kakna lama se naitu tongu kheba drugs awo kri Bigra Bwsa hninyo mungsa propriya kare chwlano kagino kalangkha abagwi tabuk chwla gorob deborma henkai maiche salprum kamang Thwina kok sai tongkha bini dol rokno te jodi buni nokti khanama kahai chwla bo jesa mungsa ang thangke aro hamsama bwrwi bo manjanai and rang pasoni bagi borno thepai rinai bwrwi bahano manjanai tamani henkai bwrwi khorokni milawui chwla gorobno rang thoki chalanya naithani je chwla ke kobui bwkhabai hamjaka bat bwrwi henkai ba rang chana bagi tongkha chakha tabo henkai kakna bagi chwlano mane Hamya chawo hwnei majwra berwi kokse kagi kalangkha henkai abo belakino sai kalai bla hediba borok kahamno bo maichia bo keram tongkha keba mnung bono mungsa proof evidence sarada mane Hamya chawo mane Hamya bai kobuljak kakna musungba borokni sak keram sak sori phaya henkanyo bo mane Hamya bai gdaljak akogya baksa borok tongu jesepono maisha di bini sak sori pas phayata amo norbo joto saimono sak sori phanya henkai makisa saibo phayu haibano baksa borok henkai saibo phaibo tongu henkai bo keram no khangke bono mane Hamya chawo hwnei majwra berani akogya pathigo जों amono sanamusungo kebono bwkhabe hamsage eba kaje jar henkai boni nogo thangi ta beraiti olo je yakari kalangjanai chwla phano bwrwi phano blake lachimu mano kamini lukubai sungsaro baksa Falto borok kaje geni tangini mukhang bihya khalai pula jorake hamsama borni nogo thangi thoise tonguyo eba thangnabo sranguta phiaba olo jepur kajena jora angi phayo ati borokno jorake Hamya saya Bigra Bwsa hwnei kagi kalango जों amahai borok kwbangma nukha sudu amsuk simya kakna jora phaiporke nono mungsa kaisa Hamya sawi Hamya karwino kagi kalango amono kobui sonor bo henkai mane chlani khutino khanamani di bini khani ko te जों amono sapinai nang jesakpano kobui bwkhabai jesana hamsak tongdi pathak phachingo nang bo yakar jaknani aba kakna jora phaiporke nono mungsa Hamya saya sawnyo kagi kalangnai akongno mutunardi nang jesapno loyal kahamke tongdi kakna jora phaike nono kaisa Hamya sawnyo kagi kalangu abang ang live ma hang kama je masa berin bagai bin bagai dau thuje me ma tongo onek din bong kha dinyang boy kok mane kok mas hene kok phemani bona ma sodo mane nang bayang kari ka hare kari ka sodo ban kari ni bono do ang drugs sine ko ban drugs aw ko sodo ngas ga drugs man sap sa un se bos man sapuan pan borok an drugs pun sodo ngam saka drugs aw sanai sapon ne mane chaun sanai bung sawo sadin sagado nga bosayo bosaimia mane bo sini podo nga sinman ni karna musinga nan fast time podo sa no sa nga ngata last time sa nga boso fast time saya ta time saya do hain chota mane ang saimono ma chota nga saka ang keram ang kam phaiso borok ang kam ke mai masya okok tu kubino ane am babu kre hada bo am wan thu de mane am chal khabang semia to bukha boso ang gorib Bwsa ni boano chadoliya okok Bwsa mane ang Bigra Bwsa am bagai ban chadoliya ta okok Bwsa ka bano gasaka apor hamza thambur to ang bon sajak anam kare babu kre nen hamnum ke manam sutra man hamnum mono man kang mangalak okok Bwsa ang taubin bagai one
mian thega uskan thega ma chemi yang tung tau ma chemi ya ko bisio ko ha kai mane jang stop tong bong sumari ang mia bo thina na okramani tinji bor thina okramani antola mang thega athji ne o Bwrwi ke baki ano age thing dong ba ang to bin bagsa ninge tong mawni bo to ano mane bin line hinta onsu kya bang semia ang to man line ni onsu jak ko bista kunno tabo ang okok sama ke mane khan mukte tapon ko do tabo man ko yepuno mane kong masuno an ka bus ko tom to ab kya bus nahi kare ang tab ang gudi je kun kai o dek ngani sabo botna gochu bon an khono ai bon so mana ambon sakado o dek nan sabu sumane boso nang thiman pore o video del khayai ambon je kun khanam sumane khaidi so mane o dek kun del khayai ambon je kun nang sumane nang di so mane bin nungti jemon ibu metri mahta mane ang ko bono munu cash ni nantinya je kun nantinya ang jadi thi hang kai abon khobor sabuna ang thika to kebon naigla an am bau to thiman khobor sim nai ang kha hai kha nai bon ba cash thangala ang bon cash no thang ta paran bor to nabla bos cash to nabla ang to just bini kasha tamse local si ama heriba par local si par local final ngano wah dom kinang bini kuno kerja neng to dikha sa poila Hamya Swkang ngano wan su namang kisa hamjaga ama hingan nei bo apur ko saimono andang phosana nei apur bono ang prothom bono phun khaya rimno phun khaya rimi so neng berner kai neng andang pasmar nai ngas ka in thira ser nai ang mon tawo so gosu nai ngaba so tang bhiu dikhu haibu ngang pro bono ka nawar block ka tam hamu ndo borok oje rang pasun bagai je sakana mani abang saimono tan bagai rimi o rimi je nai bin do bo tawo kok au mane o je ngon sakana dungdo ai kin hen bo sakana dungbo ang keri basaku o rimi je saman kopta apram kisi khana ge mane bodo sawan tak drak sa rok nei kenlang drak ni bakasa bakana o aldawo semeku bias kian pan bothang semu bon sapan pan borok ang drak sa bun sabu ngang bon saka ando drak sa thik ase o pan borok sani mung sade ha ken kari di kono ko bosaka bo so bokari mi ha mai po ngake nano nengkaris me ken ngokong dang saba om to kasi bang sung ma phekata anto masa mo grei manu mo grei hedaba gokong butang tang gokong butang kar kheba drugs boma hai bus tor na glass tor na mustor bang semedo abo jasa bansungo nang sitri siatang ni so ngasaka tago so ang situ siangyo ai siangya যদি বারং থাকা পরা আন্দাজ দে নং সিতে বার খাইতান দি অক ওয়ান সাকা বাবর সো নং বার খাইনাম সুং তাং খাইনাম সুং নং থিয়ে দং থাং দং আং সাইমিয়া আনছো আংগান সাকা আং থিমান পরে যদি নং কদে ফাইন লা ফায়া বসো ফায়া নং তাং এই আস দিনি আং তাং নং মানে কক সাকাবা আন বখামান লই হেদাবা গাবন সাকা নং সালা মানে আন চলা টঙ্গো নং কল লা খাইদে ngano kol khaya rang pasta nung nan ke nang na hne an phun nang khokba an phun nang khok sari op phun ba khana kar bang ta